compañeros, este día tenemos el mismo Corolla que tuvimos hace unos días. Lo pueden ver en un video anterior, les voy a dejar el link aquí abajo. Le arreglamos un cortacorriente que se lo habían instalado en otro lado. Pues este día este mismo carro viene con un problema, se los voy a enseñar. El problema es que al poner cualquier luz el vehículo se apaga. Como pueden ver, ahí está, el vehículo se apaga. Pues vamos a buscarle la razón por la que el vehículo se está apagando. Vamos a buscar la razón por qué el vehículo se está apagando cuando ponemos las luces. El cliente manifiesta que le comenzó el día de ayer. No sé si tendrá algo que ver la alarma, si será ya un problema independiente, pero vamos a comenzar quitando el desorden que ustedes vieron en el video anterior, que anda un gran desorden de cables en la cuestión de la alarma, ya que los que instalan estas alarmas todo dejan colgando, dejan desordenado. Y voy a revisar si es eso, puenteando primero el relay que hace el cortacorriente del motor, ¿sí? Voy a descumbrar todo aquí abajo y voy a continuar con el video. Como pueden recordar, en el video anterior, pues en este carro hay un desorden mero bonito de esta alarma que está acá. Ya quité el relay que hace el cortacorriente. Su diagrama está de esta forma: 87 y 30 son el platino. Estos van acá. Voy a puentear el relay, las patas del relay, para ver si nos da la falla nuevamente, que al poner las luces el vehículo se apaga. Ahí está puenteado y nos vamos a disponer a arrancarlo. Como pueden ver, el vehículo ya no se apaga. Todas las luces están encendidas. El vehículo ya no falla. Y este es el conector del switch. Tocó quitar el timón para sacar estos dos tornillos que van acá. Estos son los nudos que las personas que ponen alarmas hacen para poder conectar sus productos chinos, sus productos que al fin y al cabo dejan este gran desorden que está acá, y que con solo puentear este relay usted deja deshabilitada la alarma. Con solo poner dos cables entre este y este, la alarma queda deshabilitada. O con solo desconectar los voltajes a este módulo, la alarma queda deshabilitada. O sea, no es un producto seguro. Es más seguro un cortacorriente porque al fin y al cabo solo usted sabe dónde lo tiene y no le genera problemas a futuro. La falla pues no la ha vuelto a dar, como vieron, no la ha vuelto a dar. Vamos a dejar todo original para que no hayan problemas. Si ustedes pueden ver, aquí hay un alambre que va conectada a la parte de las luces. Está este que va conectada a la parte de las luces, que va para adentro, va acá y sigue por allá. Tiene que haber alguna conexión en esta falla que nos esté provocando que el motor se apague, ya que pueden ver hay muchas cosas, muchos alambres añadidos de tanta instalación, de tanto tijuil que la gente va haciendo con los carros, y que tarde o temprano el carro llega a fallar de alguna u otra forma. Lo recomendable para esto, como les digo, es un cortacorriente más seguro, mucho más seguro,
El único defecto es que no tienen el antirrobo del momento cuando ustedes lo bajan del carro en un semáforo. Pero si el ladrón tiene tiempo y está en un lugar solo, pues, y sabe lo que está haciendo el ladrón, pues lo que hace es desconectar el módulo de la alarma. Si le va a poner una alarma de estas, puede ser efectiva la alarma si la deja bien escondida y con unas conexiones bien hechas, que sean los cables que sean soldados con soldadura. Y sí, es una alarma súper efectiva y que no hay necesidad de controlar siempre la línea de los pilotos. Puede controlar otra cosa, puede controlar el pulso de inyección, puede controlar el sensor de posición de eje de leva, de cigüeñal. Aquí ellos siempre se van a lo más fácil, que es cortarle el voltaje de salida del llavín. Pero como ven, pues esto es fácil de volverlo a poner bien. Se cortan estos dos alambres, se unen, se puentea acá o se desconecta el módulo. Ya escondiendo bien el módulo, usted con este relay puede jugar, puede desconectar el sensor de posición de eje de leva, de cigüeñal, pulso de gasolina, pulso de inyección. Puede desconectar muchas cosas con este relay, no necesariamente esta conexión. Vamos a seguir buscando la falla, vamos a seguir dejando el original y seguimos grabando. Como pueden ver, así va el proceso de dejar todo lo más original posible. Ya quitamos algunas cosas. Vamos a dejar activo el sistema de los seguros para que al sacarle llave del motorista saque llave a las otras 3 puertas. Ese sistema sí lo vamos a dejar funcionando. Mientras tanto estamos dejando todo original, ya que el cliente quiere que no le vuelva a fallar, pues. Y sí, la falla indiscutiblemente era el relay de la alarma, que cuando uno encendía las luces, la alarma mandaba un pulso al relay y en ese momento apagaba el motor. Ese era el problema que tenía. Ya con la alarma eliminada ya no volvió a fallar. Como pueden ver, aquí están los cables del llavín ya con cinta aislante. Estamos eliminando todo lo que nos sirva para que no volvamos a tener dolores de cabeza con este carro. Vamos a seguir arreglando y vamos a seguir grabando el proceso. Así llevamos el proceso del Corolla con la reconstrucción de este cableado. Estamos dejando el módulo de los seguros. Este cable duplex de conexión casera es el que quien puso esta alarma dejó para los seguros. Cuando el kit trae un cable como este, azul y verde, ya conectamos todo. Vamos a probarlo y que tiene que quedar funcionando. Vamos a poner esto para mientras acá. Este voltaje directo de la fusilera delantera. Vamos a ver. Tiene que estar mal puesto. Ahí está. Vamos a revisar por qué las dos puertas del otro lado, la puerta del otro lado no acciona. De ahí todo quedado trabajando como debería. Luego ordenamos todo esto y armamos. Seguimos grabando cuando vayamos con el proceso. Como pueden ver, el vehículo ya está armado, está encendido. Vamos a probar las vías, las luces, altas y bajas. Ya quedó. La alarma estaba mandando un pulso al relay que traen al cortacorriente para que cortara la corriente en el momento que poníamos las luces.
ya que estas alarmas llevan un alambre de conexión a las luces. Algunos lo conectan en las cortesías, otros alguna direccional. Y recuerden que siempre se genera algún tipo de pulso en los focos, porque son focos incandescentes, siempre se genera algún tipo de pulso por la cuestión del tierra. Imagino que lo recibía la alarma y activaba el relay, ya que después estuvimos haciendo varias pruebas. La falla llegó a grado que no la hacía cada vez, pero cuando puenteábamos el relay no lo hacía. Al poner el relay lo volvía a hacer y deduce que es la alarma. Así que la quité. Como ven, ya está todo armado. Ya tengo mis herramientas ahí en la bandejita. Todo está, por aquí tengo el almuerzo. No hay más, la alarma está acá, en esta bolsa. Ya está todo listo, solo de llamarle al cliente y entregárselo. Cuando instalen una alarma, instálenla bien. O si van a vender alarmas, venden algo bueno, ya que esta alarma no es vieja, no duró. Hay alarmas en eBay que se compran hasta en $15 o $20. Una alarma de $20, ¿consideran ustedes que puede ser buena? Si solo un relay bueno anda arriba de los $15. Un relay Flosser, un relay Bosch anda arriba de los $15. ¿Creen que lo que vale un relay vale toda la alarma? Si ponen una alarma, ponen algo bueno. Y quien se la ponga, que no les deje el desorden que tenía este carro. Estén pendientes de eso. Porque imagínense este carro, el chamaco se quedó en la noche, echó de ver el problema en la noche. Encendía las luces y el motor se apagaba. Y pues prácticamente venía ciegas en la carretera, ya que el chamaco viaja, el dueño del carro viaja. Venía a ciegas con el vehículo. Les recomiendo hacer una buena instalación con un buen producto y con una persona calificada que en realidad sepa lo que está haciendo, no llegue solo a colgar alambres. Suscríbanse, denle like al video, activen la campanita y nos vemos el próximo video. Que Dios los bendiga.